E protocol cu a firma siman pasa entre gobierno, Citgo y PDVSA ainda mester pasa un escrutinio di parlamento. Miembro di Staten Donny Rasmijn ta duna un impresion kico lo pasa proximamente. Si, e firmamento diabierna cu Citgo, caminda e ta pone su compromiso definitivo pa bay rehabilita e refineria na Aruba. Aki na Aruba mes ta sigui duna informacion na gruponan relevante riba loke ta bay pasa. Naturalmente, cu kier mas informacion tambe riba hechonan y Staten kier pa gobierno presenta e deal na parlamento. Y di otro banda, di parlamento tambe, mi persona a pidi nos tin un bijeenkomst. E peticion awor asina dialuna capaz aki. Y cu esaki tambe lo einan ta presentacion di gobierno tambe riba kico tuma lugar cu full e deal ta sinta den otro y asina tur parlamentario di un manera habri pa publico tambe ta wordo televisa. Adicionalmente, tin cu formalisa loke a firma na Venezuela cu Citgo den un reunion publico na Staten. Tin un peticion tambe pa un reunion publico riba e topico aki y nos a bisa cu via bijeenkomst, seguramente via comision cu ami ta maneha, e comision di, entre otro, energia, unda cu varios biaha nos a yama minister aden pa e splica con leu nan ta cu e proceso. Anto, cada biaha cu nan a logra algo, di nan firma MOU, por ehempel, tambe, nan a yama aden pa bin duna un splicacion kico a firma, con ta andando. Y awor aki cu nan a yega na e firmamento aki final, seguramente ta na su lugar pa nan bin atrobe pa splica tur cos, mes cos cu awor asina den full e proceso. Esaki ta garantisa transparencia di e procesonan. Y na final di dia, prome cu augustus, parlamento mester aproba loke a pasa y loke a firma na Venezuela. Tur e firmamento aki ta subject to parliament approval. Tambe cu e documento awor aki ta bayendo pa Raad van Advies. Unda cu Raad van Advies despues cu caba duna su consehonan, y su comentarionan, esaki lo bin back pa gobierno, gobierno lo adjust eigenlijk tur e comentarionan aki y despues e documento total ta supposed bin parlamento y nos ta spera cu esaki por bin mas pronto posibel. Ora yega parlamento, cu tur e pagina cu nos di documento, nos tin chance pa pasa di dje, scrutina, unda cu nos bin cu tur e pregunta cu ta necesario pa nos por aproba e agreement aki of cambia con cu nos ta cuminsa awor cambia y tambe pidi gobierno pa clarifica cualkier cos cu no ta obvio riba dje. Giovanni Muller, Noticia Nochi.